Assalamu alaikum, hayırlı keş, kurmetli konaklar, kadirmendi jamaat. Allah'ın kalauımen, mene taŋ atkanından kasiyetti Kur'an Kerim'de jatka oku jarısın bastagan bolatınbız. Mene Allah nasip etip, kortındılau, yani jeŋimpazdarda marapattau rəsimine de kelip jettik. Barlık bastagan nersenin ayaktaluu bolatınday, mene bugünkü басталган жарысыбыздын да соңуна, ягъни марапаттауына келип отурмуз. Мархум устаз Сманов улагатты устаздарды эске алууга арналган арнайы касиетти Куран Карим 30 парадан, 20 парадан, 10 парадан карыйларыбыз келди. Жер-жерлерден Казакстан боюнча жарысыбыз өтө тартыштуу, кызыктуу өттү. Арине жарыс болгондон кийин biri oza şabat, bak şabama, bab şabama degendi. Biri birinci orunga taban tiresi, biri ikige, biri üçge taban tiregen jaylar var. Erine bu orundardı belgilep beretin bizdin adil kazı alkalarımız var. Allah razı olsun ustazlar. Hürmetli konaklar sizlerden de basıp gelgen kadamlarınızga Allah kutlu berekel etsin. Olay bolsa bugünkü ardaqtı ustazlarımızga arnalıp uyumdastırılgan Kur'an Kerimimizde 10 paralı jülde boyunca habarlaytın bolamız. 10 para 3-cü orun 10 para boyunca 3-cü orundu jeŋgen jeŋimpazdardı marapattaytın Kazakstan Müslümanlar Dini Başkarması Türkistan oblısının ökildigi Sarıagaş Audanı Әбішұлы Сатыбалды мешіті сертификат Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Түркістан облысы Сарыағаш ауданы Әбішұлы Сатыбалды мешітінің ұйымдастыруымен марқұм ұстаз Смановтарды еске алуға арналған Құран Кәрімді жатқа оқудан Қазақстан бойынша ашық Құран жарысында 10 пара бойынша 3-ші орын алғаны үшін Жұмабай Нұрмұхаммед марапатталады. Марапаттау үшін Балғынбек ағамызды ортамызға шақырамыз. Балғынбек аға, келіңіз. Жұмабай Нұрмұхаммед 10 пара бойынша 3-ші орынды жеңгендік үшін. Сарыағаш медресе колледжі. Келесі алғыс хат. Келесі алғыс хат. Жүлде қоры 50 мың теңге. Дәл осы мәтінде 10 парадан 2-ші орында алғаны үшін Есімбек Әрсен марапатталады. 10 парадан 2-ші орында алғандығы үшін. Жүлде қоры 75 мың теңге. 10 парадан 2-ші орын. Келесі 10 парадан 1-ші орынды марапаттау үшін Балави қарилар дайындау орталығының ұстазы Нұрболат ұстазымыз ортамызға шақырамыз. Дәл осы мәтінде медресе шәкірті. Қай медресе? Үшқоңыр медресесі. 10 парадан 1-ші орынды иеленгендігі үшін Абдуқайымов Садраддин марапатталады. Абдуқайымов Садраддин 10 парадан 1-ші орын. Жүлде қоры 100 мың теңге. Түркістан медресесі. Түркістан. Жүлде қоры 100 мың теңге. Алла разы болсын. Рахмет. Келесі 20 пара бойынша 3-ші орын жеңімпазын марапаттау үшін Шаукат Қары ұстазымызды ортаға шақырамыз. Шаукат Қары ұстазымыз. Ұстаз ортаға келсеңіз. Жиырма пара бойынша 3-ші орынды иеленгендігі үшін Абдулазиз Илхамжанович марапатталады. Ұстазым, ортаға келіңіз. Абдулазиз Илхамжанович. Сайрам медресесі. Номинация келіңіз. Шымкент қаласы Базар Қапқа мешіт деген бауырымыз. 20 пара бойынша 3-ші орын.
Sizin şagirdiniz kostunuz ya? Maşallah. Jüldü koru 100 bin tenge. 20 para boyunca 3. orun. 20 para boyunca 2. orunda 2. orun jeñimpazın marapattauğa Nuralı ustazımızı şakıramız. Medresemizdin bedelli ustazlarının biri Törebekov Nuralı ustazımız. 20 para boyunca 2. orun jeñimpazın marapattau üçin. 2. orun iyegeri 20 para boyunca Rahimkulov Akmal marapattaladı. Rahimkulov Akmal bizdin medresemizdin tülögü. Sarıagaş medrese kolejinin tülögü. Jülde koru 20 para boyunca 2. orun jülde koru 200 bin tenge. Келесі 20 пара бойынша 1-ші орынды 1-ші орын жеңімпазын марапаттауға Сарыағаш ауданы бас имамы Тұрлыбек имамды ортаға шақырамыз. Тұрлыбек имам. 20 пара бойынша 1-ші орынды иеленгені үшін Айтмахан Дияс марапатталады. Айтмахан Дияс 1-ші орын 20 пара. Jülde koru 300 bin tenge. Türkistan oblısı Kentau kalası Balabi Kariyalar Dayında Ortalığının şakırtı. Şimdi mağızı sattırgı gelip jettik. Hürmet jamağat. Erine Kur'an bu taza jerge giret. Kur'an nur, nurlu jerge giret. 30 paramızdı tolık jattağın Hari bağırlarımızdın kezegine keldik. 30 para nominasyası boyunca 3. orındı marapat tauğa bizdin osa azandan beri adil kazı alkası müşesi bolıp özünün adildigimen közüge tüsken ustazımız İhlas Hariler Dayında Ortalığının bilikti ustazı Kamiljan Qari ustazımızı ortamızga şakıramız. 30 paradan 3-ci orında iyelengeni üçün Mırzageldi İmanalı marapattalat. Bibit ulu Mırzageldi İmanalı Bibit ulu. Taraz halası. Hibatullah medresesi. Hibatullah. Kengiz, jülde koru 300 bin tenge. 30 para boyunca 3-ci orın iyegerinin jülde koru 300 bin tenge. Hürmet jamağat. Kelesi 30 paradan 2-ci orın iyegerin marapattauğa Adil Qazı Alqasının törağası Sätuaqas Qarı ustazımız ortağa şakıramız. 30 para nominasyası boyunca 2-ci orında iyelengeni üçün Abdıqadirov Giyasjon marapattaladı. Abdıqadirov Giyasjon. Al-İtqani medrese. Nursultan qalası, Astana. Jülde koru 30 para boyunca 400 bin tenge kurmet jamağat. Al-İtqani Medresesi Qariyalar Dayındau Ortalığının Nursultan qalası. Bismillah. 30 paradan 1-ci orın jüldegerin marapattauğa ortamızğa Türkistan oblısı Ökül imamı Erkebulan ustazımızı ortağa şakıramız. Sonmen qosa Sarıagaş medrese kolejinin negizin qalağan Jannatul Ferdausi Qayrımdılık Qoğamdıq Qorının Başçısı Sımanov Abdujappar ustazımız және қаржылай демеушілік жасаған Абай ағамызды ортамызға шақырамыз құрметті жамағат. 30 пара бойынша, 30 пара бойынша жүлде қоры Умра қажылығы. Кім 30 пара бойынша? Шақырады. Ал машалла. Бисмилла.
30 para номинациясы боюнча жүлдөлү биринчи орунду жеңип алгандыгы үчүн Абдазимов Нигматуллах марапатталат. Жүлдө кору Умра кажылыгы. Абдазимов Нигматулла. Түркістан қаласы Нұрулла ұстазымыздың шәкірті екен. Нұрулла ұстазымыздың шәкірті. Алла хайырлы берекелі етсін. Иншалла қияметте нұрдан болған тәжді ата анаңызға кигізуді нәсіп етсін иншалла. Он пара боюнча жүлдеге иеленген, 20 пара боюнча жүлдеге иеленген шәкірттер, харикиндер келсеңіздер, арнайы сүйретке түсіп, естелікке сақтап қалу үшін ортаға келсеңіздер. Ұстаз бірге ғой, бірге ғой, шәкірттермен бірге. Келіңіздер, құрметті жүлдегерлер, 10 пара боюнча, 20 пара боюнча. Бисмиллахиррахманиррахим. Құрметті Әбжаппар көке. Мынау үлкен бүгінгі рухани кештің өз мәресіне жетіп жатыр. Өзіңізге, мынау ұстаздарға, ұлдарыңызға, барша осы ат салысқан кісілерге бас муфти хазіретіміз Наурызбай Қажы Тағанұлының атынан, жеке өзімнің атымнан Қазақстандағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қызметкерлерінің атынан алғысын білдіргім келеді. Алла Тағала ғұмырыңызды ұзақ қайырлы етсін, иншаалла. Осындай керемет іске мұрындық болдыңыздар. Бүгін жалпы қатысқан қарияларға Алла разы болсын. Еңселеріңізді түсірмеңіздер. Жүлдеге ие болған қарияларды құттықтаймын, қатысқан қарияларды да құттықтаймын. Алда әлі бұндай жарыстар өте көп. Күзге қарай, қыркүйек айына қарай республикалық Құран жарысы болады. Ертең Түркістан облысынан іріктеу 24-ші тамыз Жетісай ауданында өтеді. Бүгін жүлдеге ие болмай қалған қарияларда мүмкіндік бар жолдамаға ие болу. Сол жерге шақырамыз, қатысыңыздар. Сөз соңында және бір рет сіздердің аттарыңыздан құрметті жамағат Әбжаппар көкемізге Алла разы болсын дегім келеді. Үлкен рахмет алыстан ат терлетіп келген Садуғас қари ұстаз, Кәмілжан қари ұстаз, Нұрболат ұстаз, сіздерге де Алла разы болсын. Әуду биллахи мінә шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхамдулиллях, әлхамдулиллях раббил аламийн. Вәл ақибату лил муттақин. Вассалату вассалам аля сайидина ва набийина Мухаммадин. وآله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті халқым сіздер баракестер осынша жұмысты қабатырмыз атам қазақ айтады жалғыздың аты шықпас дейді сіздер де халқым бар екен Алла Тағалаға мадақтар болсын барлық уақытта жанында біргесіздер İnşallah Ali kança kança ülken ülken asıllardan ötemiz. İnşallah bu eserlerde Orta Asyalık Alemlik yarışlar inşallah sizler de kutuptur Allah'a kalasa. Törtüye tübül basa tübüde kilitliydi.
Altav Allah bolsa ağızda qeytetdi. Allah Subhanahu wa Taala xalqımızğa amandıq, yerimizgə tınışlıq versin. Xalqımızğa hidayət versin. Osınday igistiklərin başında bolğan inşallah Türkistan oğlusunun vakil imamı maşallah Cani Sarıgaş imamlarına Kamil Karı, Sadvakas Karı, varlık varlık zikretlerimizin Rabbim kadamlarına hasanatlar ver, üyelerine bereketler ver, yekutine cüzlerini carı kıl. İnşallah bizim osınday melekelerimizge uzaktan, cahından at sağlık bekleyen balık konaklarımızın Rabbim üyelerinin, her birinin üyünün tengdesiz karlaşsın. Tengdesiz kalınlaşsın inşallah. Kıyamette atanlarının başından nurdan taş gizledir karlaşsın. Rabbim bir duaklayığa egemende yerimizin enşesini büyük kıl. İman men, ıntımak men büyük kıl. Rabbim osı iş şarağa kança kança cigitler at salıştı. Birevler avukatın kuteri batır. Birevler jaklayın kuteri batır. Osıların bari Rabbim. Barlık medresimizdeki barlık ister. Elhamdülillah sizler bar eken bireki biz tebatırımız. İnşallah barımız bir basak alı o şerden 20 bin adamdık. Kıstos'tan 100 bin adamdık. Meşit ülken camiyemin sağlığımızdı. İnşallah Allah nasip etsin. Rabbana etkile fi dünya hasana ve fi lafreti hasana ve kine adabanlar. Rabbim cılda mündağın kalındar. Mündağın karlar alemi tanımın tılgar şoğudu. Özün nasip et Allah-u Ekber. Barınızga rahmet. Barınızga rahmet. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz sağan rahmet maşallah. Ömrünü Allah bereket.